Hopi hopi bon, e ta cuadra den ambos e organisacionnan nos plan multianual di maneho. Pues den nos maneho nos tin un modelo cu nos ta yama High Value Low Impact. E ta consisti di un balansa entre cuatro componente cu nos ta haya ta importante y cu ta eigenlijk nifica cu si bo ta sigui nan y implementa nan debidamente bo ta sigurando cu bo turismo ta sigui un caminda sostenibel y duradero. Anto e cuatro componentenan aki tur mesun importante pero e ta calidad di bida di residente, e ta tambe proteha bo naturalesa y medio ambiente, e di tres ta sigura cu bo tin e bon experiencia pa brinda bo bishitantenan y e di cuatro ta cu bo ta sigura cu turismo ta duna e contribucion economico cu nos tur ta spera di dje tambe. Y esaki pues ta parti integral di e maneho aki. No ta prome biaha ata ta colabora cu Fundacion Parke Nacional Aruba, nos a inverti conhuntamente den diferente otro proyecto caba y ta bunita pa wak cu pa medio di e colaboracion di awe nos por bay haci hopi mas den Parke Arikok pero tambe pafo di Parke Arikok. No solamente pa inverti den aspectonan infrastructural pero tambe educacion, informacion. Y tambe sigui embeyece nos isla y protege nos naturalesa y medio ambiente unda cu por. Esaki no ta solamente un trabou di e dos organisacionnan aki, pero nos ta bay pone hopi enfasis tambe den haci tur hende consciente, e local y e bishitante di afo, cu nan tambe tin nan papel di hunga. Pues lo bay duna hopi mas informacion y educa hopi mas di con bo por disfruta di nos naturalesa. Pero kon bo tambe por ta un un usuario di nos naturalesa responsabel. I esaki ta kuadra den un desaroyo responsabel di nos turismo. Pues tur hende i organisashonnan mester karga nan responsabilidat. I awe nos ta hasi esaki pa medio di esaki i nos ta sigui wak kiko mas nos por hasi konhuntamente entre ata i Fundashon Parke Nashonal Aruba. Pues un danki p'e kolaborashon te ku awor aki. Nos ta felisitá. E fundashon tambe i nos ta deseá nan tambe hopi éksito. Awe formalisashon di nos akuerdo i nos akuerdo kon di trabou huntu ku ata. Esaki ta eigenlijk despues di algun aña ku nos ta kolaborando kaba pero tambe papiando di kon pa nos bai dilanti. A determiná algun área di importansia ku nos ku kolaborá huntu ku nele ku ta relashoná ku e bishitante pero tambe konservashon di naturalesa entre otro. Souiso nos ta bai hasi pa e infrastruktura, dus parti infrastruktural di bishitante. Esaki nan ta trapi na Conchi, na Dos Playa, na Boca Prins, tambe na Guadirikiri. Esaki ta eigenlijk pa nos drecha e infrastruktura, pa algun hende ku ta bishita e parke kaba ta wak ku e infrastruktura mester un facelift i esaki ta pa hasi mas sigur tambe pa nos bishitante. Pone balonstrada pa asina hendenan por yuda tambe pa kana. E tambe lo wòrdu usá tambe pa konsitashon, programa di konsitashon i edukashon relashoná ku parkenan di Aruba, importansia di parke na Aruba, tantu pa nos pueblo general pero tambe pa studian, pa muchanan di skol. Tambe nos ta bai tin un pa desaroyá eksperensianan, dus pa nos bishitantenan por eksperensiá algu nobo den parke, dus aki bo tin ku pensa riba diferente tipo di hike, pero huntu ku esei ta bin su storytelling, dus kiko e personanan ta wòrdu Spliká durante esaki kon pa nan kontribuí. Esei tambe nos ta bai kontribuí hasi uso di e plaka di esaki. I tin diferente otro punto tambe, entre otro protekshon di salia na Malmok, bòrchinan di regla i regulashon, ku ta algun puntonan ku nos ta bai kolaborá huntu kuné.